Hosea, Bungkhat, Zuda holal Uziate, Zuthamate, Ahazate, Hezekiate lalaile, Israel holal Zeroboam, Zoasa fapa lalaya, Biria fapa, Hosea nenalalpa thulo tlengju. Lalpan Hosea minga Israel tenena thuwa soitran lai khan hetiangin Hosea nena soi, kalla nupuya no jizuar neila no jizuar laka fa shingro, hetiang hian kami te chuan min kalsana min uire santa ani tiin. Ti chuan akala diplai mafanu gomeri chu anita a tinna wapaya fapa rin sakta a tin lalpa chuan nena aminga Jezreel asaro reirial lovin Jezreel thisen phuba chu Jehua chungta chunga kala anga Israel chungta ram chu katikinang tin chuminia chuan heti hiani anga Jezreel ruama Israel ho thalngul chu katikliakang atia tin nawa pai lea fanu asringa tin lalpa chuan nena aminga lo ruhamai saro Israel chungta chu kalai nat ngai don to lo ka ngai dam chui don ta silova zuda chungte ro chu kalai natanga thalngule mo khandai emo indona emo sakor chungchuang mi emo anmani chandam lovin lalpan pathian chuan ka chandamang atia tin lo ruhamai chu nute ne ka bantira tin nawa pailea papa hringa tin lalpa chun heti hian atia ahminga lo amia saro nangni hi kami te inisilova tin kein pathian kanidon lo Amero chu Israel fate chu tuifin ria trio vai vote rual lo le chia rual lo zat an nianga tin heti hi nianga an hena kami te inni lo tin huna chuan pathian nung fate inni e ti aniang tin juda fate le Israel fate chu an pung kho manga an lu turan ruatanga chu ramatang chuan an kal chawang Jezreel ni chu ro puidon sia bungne In una patenhena chuan amia ti ula inferno tenhena chuan ruhamai tirau innu hi beirau ani hikanu puyan isilova keipo pasal kanilo amela tano jizor chin hi paithla sela atang la ta uire chin hi paithla se chutilo chuan katisarua kanga apian nia omangin ka omtiranga thaler angin ka siamanga ramro angin ka omtiranga tui halin ka tihlumang afate pokalai nat lovang no jizor fate annisia annu zuan no chi zuwa thina anmani pa itu zu za puyom takina kachote katuite kasahmulte kalate ka hriakte le ka inturte mi petu ka ngai zongte ka umang atiani chuwangin ngaite ikong chuhlingin kapinganga ama dalin dai ka thewanga akong te amulavang tin angai zong te chu umanga phak lovang anmani azonga amulavang ti chuan ka pasal ma sa hnena ka kirte ang tun ai hian man kha kata na thajok si atiang bute oin te hriak te hi tangka kati punsak te hi rangkachak bal tana an man tenen keima pe kani ti hresilo chuwangin ka bu chu aseng huna ka oin po chu asor huna kalakir leang kasamul le kala asaruak huna tur chu kalak sakang chudi chuan ngai zong te mit muwa asaruak zamo katilangang kakuta ta tu man an chan chuak lovang ahlim na zong akute athlatharte acholni te la pui pun hun zong te katire bokang agrep hruile thei pui kung heng hi ka ngai zong te mi pek ka hlo chu ani ati thina te chu katiramang ram hnuai ka siamanga ramsa te nan eyang rimtui hal sak thin bal ni te chu achunga ka thung ro lang chunglai chuan a beng be te le ain chei moi na te ain bela angai zong te apana keimi thengilani ti hi lolpa thu chu kani chuwangin ngai te ka thlemanga thalera ka hruayanga ngaiom takina ma ka biang tin chu ta china chuan agre phun te chu hnena ka peang akor ruam po be se na kongka tan chuta chuan a tle ro lai ni te le a kuptaram atang alo chuani ang khana changang lalpa thu chok chuan heti hianati chuminia chuan heti hianiang isi mitianga bali miti tolovang aka ta bal ming te hi ka ti bo sak don sia an ming hi lam ani reng tolovang chuminia chun ramsa te chungleng chawa te leyaran nung te ne na thuthlung an tan ka siamanga thalngul te khandai te indo na te hi leya ta ka ti boralanga him takin ka ho tirang kumkhua in katan ka hual ta tangche felna te ro rel na te khongai na te lainat na te in katan ka hualang che rinom na in katan ka hualang che ti chuan lalpa chu in the to ang chuminia chuan heti hiani anga kabiang lalpa thu suak chuan ati vante kabianga tin annin lei an bianga tin lei chuan bu te wain te hriak te an biang tin annin Jezreel an biang tin ani chu katan le ya ka chinga laina dong lovi chu kalaina tanga kami ni lovachu kami ini katianga tin anin kapathian ini atiang bungthum tin lalpa chuan ka hnena kal le ta la meichia midang du lai uirenu chu vam hangai ro
Israel thla te chu pathian dang hnen lam hoin grep chang ngai nama se lalpan a hmangai ring ang bok hian atia chudi chuan tangka som le panga le barli homer khat le homer chan ve ina ma chu kaleya tin hena ni tam tak chung chu ta ni om turani no chi zuar turani lova tu ma nu pui ini turani lo chutiang bok chuan ke po ilaka ka omang katia Israel thla te chuni tam tak lal ber le million le lungphun ser le pui thiam koremo milim te monei lovin anum don sia chumi huna chuan Israel thla te chu an lam le tanga lalpan pathian len lalber davida chuan zonga ninununga te chuan lalpa le thatna chu khur chungin an panang bungli Israel thate u lalpa thu chunga thate u herama hian thu tak le khongai na le pathian riatna omlo wangin lalpa chon ramlo tu te beina tur ani checham te in bum te in tha te ruk ruk te uire chin te apun luna thisen na in phaman rengani chuwangin ram chona sunanga achunga cheng tin reng an chawang ramcha te chungleng sawa te nen ani tuifin riata sanga te chenin lawbo niang amai ro chu tu ma in beisu sela tu ma injil haw heksu se ami te chu pui thiam be tu te angan ni sia chuna itluanga nangma nen zol nei po zana tluanga inu po ka ti bora lang kami te chu rian natlak chama wangin ti bora lan nia rian na inar wangin ke point ka pui thiam ni ata ka tar tong che I pathian dani thengil veya ke po hiani fa te ka thengil veang an pun po le ka chung an sual tul veya an ro pin chu mol phona ka chantirang kami te sual na zar anin ti hausa an kholona chuan an thinlung an ngata ami pui apui thiamin ang khata hreman ni anga an kong te wang chuan an ma nei ka hremanga an thil ti te ka thung rolang an ei takna nga an tlai si lawang no chi zoran ching na nga an pung lawang lalpa poisakna an nei lo wangin no chi zor te oin thar te chuan thinlung ala bo thin kami te chuan an thing an rona an tiang chuan a hril thin to chi zor na ril ru chuan hruai bawa an pathian lakata an hurbo ta sia tlang chi pa te chuan an in thoya mola te chuan rim tuyan hala sasuale bero le lai muna te chuan a hlim anoma wangin chuwangin in fanu te chuan no chi zor an chinga in famo te chuan uire an chinga ni in fanu te no chi an zora in famo te an uire in ka hem lawang an mani ngai po no chi zuar te nen an kal sanga mai cham no chi zuar te nen an in thoi ho sia Krethiam lo mi pui te chuan tlu siang Israel nang chuan no chi zor ching tama la Juda zongin ching velul su se Gilgala local su ula bet avena chho hek su ula lalpa nun chung chu tin chia cham hek su bong la lulul ang mai Israel hon lulula tuna chuan lalpan beram nawangin phula ka chom thengem Ephraim chuan milema chom puita a ominom ro se anzu in chuan tria ka anin phal rei ta thina aro rel tu te chuan thilza puyom ti an ngai na em ani thli in la khuna anin hoi na te awangin an la zakang bunga o nangni pui thiam te u hei hria ula nangni Israel chung te u ngai thla ula o lo ber chung te u beng chiro u ro re na chin tan ani sia mispa thangle tabor tlanga lenzar in awangin mi helte chuan ti hluman war em ke ro chu anwai zil hau tu kani Ephraim ka hria Israel chu kalaka thup ani lo tuna hian o Ephraim no chizor ichina wangin Israel chu ti borban ani an pathian lama hoi kir turin an thil ti thin te chuan ban san lova no chi zor ril ruan zinga sia lalpa chuan threlawani Israel chuan tolul chuan a mai chan a hria tira choti chuan Israel Ephraim chu an kholona an tluwanga Juda pon hena atluveang an beram rual tele an sebong rual tenen lalpa zong turin an kalanga nima sela ani chuan hulawang an lakatangin ain lafihlim to ani lalpa chunga vervek takin an ti ani namdang fa ten ring sia thlathar chuan an lo tenen lamboral na thlenang gibea khuwa totoro tumula rama khuwa totoro thamro bet avena autur turro o Benjamin inung lam kha ti in Ephraim chu hremnania chuan ti triawani ang thil lo ni ngei tu chu Israel chi te zinga ka hria tir to ani Juda million te churam rison tu te ang ania an chunga ka thinur na chu tuiangin ka leibo ang Ephraim chuan rabi achinga dikna apal zuta eng ma lo ruaya chu wangin Ephraim tan chuan sul rul ang kania Juda chung ko tan chuan moina ang kani Ephraim chuan anatna ahmuwa Juda chuan ahliam ahmuwa ta chuan Ephraim chu Assyria hena akala lalber Zereba hena chuan mi atira nima selani chuan atidam theilo chewa in hliam chu atidam sak thei hek lo cheu Ephraim tan chuan saki bak nei ang
zudatan chuan sakei bang nei wang lai ang kani don sia keima ngein ka hai theranga ka kalanga ka kalbo puyanga chanchuak tu manom lawang an thiam lona anin thriata ka mel anjon ma chu ka kalanga ka hmuna ka kirang an tuana chuan mizong ma don ani bungruk ho lalpa ne na ikirang min lo potsum to na a min tidam le don sia min lo photo na a min tuam le don sia nin hi chira min tinunga ni thum nia min kai thowanga a ma a kan omang lalpa hi na chu um ze long u khai I riang zing anga khel lovin athok chuak ngei thinani kan nena ruangin ruan nung leiti hu tu ang mai na lo thlengang o frame engtin nge ka tiang che o juda engtin nge ka tiang che min mangai na chu jing trial chhum le dai rol ta thui thin ang hi ani sia chuwangin zol nei te mangin an ma ni ka rota ka thu te in an ma ni ka ti hlum ani I chunga ro rel na te chu eng kal chuak zuai ang ani in thoi na do lovin khongai na ka du sia halal thil han ai te chuan pathian rian na ka du zo kani nima sel adam angin tuthlung chuan bo chia chuta chuan vervek takin ka chunga an ti ani gili chu kholona ti tu te khopui ani ya thisen akai pheng phung ani so mang rualin mi an chang thrinangin pui thiam pol te chuan sekem konga mi an that thin ani thil sualan ti ta ani Israel chung kwa chuan thil ra phlak takamu Ephraim chuan no chi zorna oma Israel chu apor bangani kami te saltana ta ka hruai kir huna chuan o juda itan pora seng tur ruatani bungsari Israel tidam katumin Ephraim kholona alo langa samari sual na nen bum an chinga chung lama rukru alo luta pon lama su mang rualin an suam sia an sual na zong ka hereng ti an thin lungin an ngai tu alo tuna chuan an thil ti tenge in achim vel tlat to a ka mai ma an omani an sual na in lal berati loma an do thu in million te an tilom boka an vain uire an nia chang siam tuin thuka urlum chang phut a me diak a thoma a mei chom a chol san riang hi an ni kan lal bernia chuan million te chu oin ru takin an intiruya ani chuan musi tu te rualin akuda phara aru kan chan lain an thin lung chu thuk ang mai nan siam to sia an thin ur chu jan kho ina daya zinga chuan mei al angin na ala thuk ang mai nan saveka an ro rel tu ten ti borala an lal berapiang te chuan tluwa an zinga tu ma mi aw anom lo Ephraim la chu namdang te zinga intela Ephraim chu changle lo ani mikhol te chuan chaknan ezo saka ani chuan hrelo multua kina bom nual towa ani chuan hrelo Israel ro puina chuan mai ma hriati thina nima sel heng zonga po hian lalpan pathian lam chu an hoilova ani chuan zong heklo Ephraim chu thu ro lung mol hriat thiam na nei lo ang alonia ai kupta lam an au thula asuria lam an kal thula an kal lain an chunga kalen ka voranga chungleng sawa manin kamananga anin khom hovin an hriat tongin an mani ka hremang an chunga pike ka ne na ta an kal bo ta sia boral na an chunga thlenge ka chunga an hel ta sia ke chuan ka chandam duwa an ne ro chuan don mi soi khuma an thin lung takin mi aw lova an khum lai zol an chiyo mai zo kani bule oina tan anin khoma ka chunga chuan an hel sia ke chuan ka hruai chuaka ka ti chaka ma se ka chunga thil thalo an suang tu ani an hoi kira chungnung bera hne na ni lovin thalngul rul ang an nia an million te chu an tongchal tlai awangin khandain an tluang hei hi ai kupta ramanui zabur an ni na aniang bungriat totoro chi muya chuktu aro lalpa chung te chunga mu puyang in alo kale ka thuthlung an bo chia ta ka dan an helsan awangin ka pathian ke ni Israel ho chuan country ache tin ka hnen an awang Israel ho chuan thil than hnola melma ten an umang ka ti ni lovin an ma ni lal an siama ka hriat lovin ho tu ten siama an borol na turin an tangkarol e rang ka chukin milim an in siama o Samaria isebong nolim chu anole an chunga ka thinur em ani engtika tak thiang hlim le angbo Israel them thiam te lem siam chu pathian ani lo ani Samaria sebong nolim chu ti ke som vekani ang thi an chinga thi chia an singdon sia kungding anei lova azik chuan ra achu alovang chuaponi sela mikhol ten an ezowang Israel ho chu lem zoin an omani bel achunga lomna omlo angin tuna hian namdang jing an ome ram sabeng tung maltla angin asuria rama an chu sia Ephraim chun ngai zong te atlone ani namdang detlon roi ma se ka khom anga
lalle ho tu hria kan thi thin ka ti ban sakriang Ephraim chuan mai cham ati pung hi an thil ti sual na lekania an tan mai cham reng chu sual na mai ani kadan chu ka ziak sak rei ruya ma se thil dang taka an ngai ani kata na thil hanin thoi na te zong sa an hla na han eya chung chu lalpana pomlo ti chuan an kholo na a hrerenga an sual a hrema an ni chu ai kuptaram an kir leang Israel chuan asiam tu a thing hila in ro pui te sa a Juda chuan kho pui kul te atipunga ma se a kho pui ate chuan mei ka tiranga a in ro pui te a kang zowang bungkua o Israel namdang te angin hlim so bung khopin lom su ipathian chu no chi zor sana ruizol tina aman chu ingai na sia ruile grep so na khur te chuan an mani atitlai lawanga wain thar tur a hlo chamang lalpar ma chuan an cheng lawanga Ephraim chu ai kupta rama ki zo kanga Asuria rama chu thiang lo an eyang lalpan hena wain chu an bun chuak lawanga an thil han te chu tan lo bo mani hek lawang an chang chu lusung te chu ang ani anga ai apieng an burbangang an chang chu an nun tan mai ani anga lalpaina alo lut lawang khom pui ursun nia le lalpa ku nia chuan enge inti ta kang le ngai te u chian alo thlenganga an daranga ai kupta chuan an ni chu alo khom zo kanga Memphis chuan alo phumang an tangkaro thil dum te chu kang thai na bo manga an puani na te chuan hnim hling nei omang prem na ni te chu alo thlenga thungrul na ni te chu alo thlenge Israel chuan chu hriang ikholo na chu atamin intai na chu anasadawangin zol nei chu a tharau nei mi chu mi a ani Ephraim ralveng tu chu ka pathian hne na omania zol nei la chu akong tluanin thangkam tu thang a oma a pathian ina po intai na gibea khuwa lai ni teng khan na satakin an mani an inti kholova an kholo na chu hrerenga an sual na te chu thong rulang Israel chu thalera grep ra ang main ka muwa in pa te chu thei pui hun masa a min masa angin ka mu ma se an ni chu bal peor mun an lo kala thil za thlak taka chuan an in pumpek ta a an ngaina tak milem te ang bok chuan an ten omani Ephraim la chuan ro puina sawa angin a thlok bowanga naw hring te naw pai te rai te anom lovang an fa te pui tling ma se la mi pa reng om lo turin ka siun tir thawang ani an ma ni ka hoisan huna chuan an chung awa pik zual done tura ka huang bokin Ephraim chu mun nuam taka da ina oma ma se Ephraim chuan fa te chu athat tu hne na an hruai chuakang olalpa nei tir ro enge inei tirang le chul nau chia thin le nute voi te chu nei tirang che an sual na zong chu Gilgala an ti tana chuta chuan an ni chu ka hosia an thil ti suak sual awang te chuan ka ina ta kan hot chuakang an ni ho hi ka mangai to lawang an ho tu zong te chu hel mang an ni Ephraim chu vokin oma an zung chu arovo zawa ran chu lawang ani chuama sela an chu ra dom tak chu ka that tho thawang ka pathian chuan an ni chu pai bawang ama an bengkhon lo wangin ti chuan namdang te singa wak wain an omang bungsom Israel chu grep hridu tak ranga takania ara tam hu ang zelin amai chamte atipunga aram thaji ang zelin lungser phun thatak siama riru panian neya tuna chuan thiam lo changin anom to ang an mai chamte chulal pan avochi manga an lungser phun te chu ati chiang lal tak kan nei love lalpa chu kan tri silawa chulal chun enge min ti sak theyang tin tuna chun soi to nge yang thutlung an siam nalama do ta chesamin thulei lo an soya chuwangin leile dura nim tur nei atowangin ro re na pungani samari rama cheng te chu bet aven sebong no wang chuan thlaphangin an omang alaka ta bota ka wangin chumia mi te chu an lunga yanga chumia pui thiam ho aro puina chunga la lom thin te po amange po chulal ber zariba ne na pek turin Asuria rama kalbo puiniang Ephraim chuan za amuanga Israel chuan ama thurot ngei chu aza puyang samari ramla chu tui chunga thingtang noi ang mai hian alal chu ti boral ania Israel chuan aven hun sang te po chu ti chiat ani anga an ma chama te chuan hling le hnim hling nei alo towanga tlang hne na te chuan min khu ro an ti anga mol hne na te chuan min del ro an ti ang o Israel Gibea ni atang to khan isualani chuta in la chun zoma kholo na fa te chunga do na chuan Gibea nge ya chuan phak hlom lawang mo
kadu huna chuan an mani ka hringanga tin an bo chiat thua ni awanga frame an ni huna chuan an chunga mi puite chuan pung khomang tin frame chu bong la zirtir to bu chil chak tak ania ma se ke nge hian hong moi taka chuan hong kol ka ba tir tonga frame chunga mi ka chuan tiranga zuda po chuan lei aletanga zakopa chuan alei tlang te chu ati somang mani tan fel na tu ula khongai na singrau in lei khek telet ula lalpa zon hunania alo kalamal sona vurma cheu chuan ma se so sual na intua kholo na insenga indo choira in nei ani chuwang chuani mi te zinga buai mum na lo chuakanga salmana chuan indonia bet arbel ati chiat ang khan ikul zong da chuti chiat aniang nu chu fa tenen paisomin an omani nangni bethel mi teu in sul na sataka wangin chung thil chu in chung alo thlengdon Israel al po khofing cha main aboralang bungsom pakhat Israel nam chuan open lai ta to ka mangaya ai kuptarama ta ka fapa tan ka ko chuakani ko an ni in an hlasawa bal ho ne ani thoi jok thina milem siam chopta ne na rim tu yan halani ke ro chone frame chu ka bana domin kal ka zirtira an mani ka ti tirani ti ro chon threlo mishing hrui hrual mangai na hrui te chuan an mani ka kaya an tan chuan an khabea kol hli saktu te ang chukania duat takin an ma ei tur ka hluya ma se an lam le du lo wangin ai kuptarama ka tir leang asuria chuan lalaniang a khopuya te chuan khandai ain virikanga akul te chu ati boralanga atiralang an mani thulo ron awang nge in kami te chuan mi hoisan an tum renga an hong kol rit taka wangin chungnung bera an awanga ma se tu man an chol kan saklawang o Ephraim eng tin nge ka thlak theng che o Israel eng tin nge ka thla theng che eng tin nge atma angin ka siam theng che eng tin nge zeboim angin kom tir theng che ka chunga ka thin lunga in lum leta ka khongai na te chu ain chem wam ta zo ka thin rim nan sadak chu ka hlen lovanga Ephraim chu ti boral ka tin le to lovang ke chu mi hring ni lovin pathian kan isia nang ma om mi thiang hlima chu khopui chu karon lu khong lovang lalpa chon zuyanga sakai bangne anga room tura chu ani arum nge yanga tin khothlang lama tangina fa te chu an lo tlan dualang ai gupta tang chuan chongzong angin asuria atang chuan thuro angin thazap siawin an lo kalang tin an lum kalu atirang ti hilal pa thu chu kani Ephraim chuan do thuin mi huala Israel chung te chuan bum na in Juda point pathian lamangai saklova mithiang hlim rin omalaka po bungsom pani Ephraim chuan thli rin rol aneya ko chap thli chu azui thina do thu le tiawai na thu ati pungtial tiala asuria nen thu an thlunga ai kupta lama hria ka phurlu tani lalpa chon juda chunga po lungoi lo na tur nei bok zakopa chu omdan ang zia zelin hremanga athil ti ang zia zelin thungru lang chula po khana unau pa chu ke artui arun mana alo puitlenin pathiana beya ani vantir ko beya ane ta atapa du sapna nge na bethel huna chuana ma amuta ta chuan ka hena thu asoya lalpa nge sipai hote pathian chu lalpa ti chu asin chian ani chudi chuan nang chuan i pathian hnen lam hoila khongai na le ro rel na mangla i pathiana chuan in khat foro kanan ho angin Israel chuan bo na diklo aleka bum mol achak thinani Ephraim chuan ka hausa tak zet tamai ka intimuk tak meu ta ani kan tho zong zonga tela chuan keima kholo na thil sualan mu tur aumi lo atia mase ke hi akuptar matang to khan lalpai pathian chukania ku thun layang khan puanina kala chentir leng che zol nei te hena po thu ka soi thina in lar na te ka tipunga zol nei te mangin ka vauloka gili chu kholo na ni lovem ni eng malo mai an ni alom gilgala chon sabong pa an hlan thina ani an mai cham te chu leile rin kho thlura lung the khom ang mai ani zakopa chu aram rama aklan bova Israel chuan nupui man atuak ta nupui man ta chuan beram avengani zol nei mangin Israel chu ai kupta rama tongin lalpan hroi chuaka zol nei vek mang chuan hum him boka Ephraim ala chuan ti thin rim na sa em maya chu wangin athisen chua chu ama chung atla a soi chian na chu ama chung lalpan atlak tirang bungsom pathum Ephraim an thua soi chuan khurna khopatling hial thin Israel mi te zinga ngai ro pui ani miawa bal hnen atluk chen ero chuan athita ani tuna te hian an sual zol ta dewa an tangkaruain milim chun an in siam chopa an mari ngai danang zia zela milim chu
chung zong chu them thiam te kut chu kan ni chungin in thone hla to piang te chuan bong no te chu fo bro se an ti thin chu wangin jing trial chhum ang le dai ma taka bo le mai thin ang te hruya bu si thonga le virin la bo ang te mai khu chuan mai khu ang te an ni ang ke ro hi chu ai kupta ram tang to alal pai pathian chu kania ke ti lo chu pathian dang i hringai lova ke lo hi chu chandam tu dang anom lo ram ro na sa tak thalera kom thin tu chi khakania anei tur dona chun an tlai chu an thin lungin acha po pha ti chuan min thei hilta ani chuwain an tan sake bagne angkania keite angin kong lakan mani ka changang savom no chan angin an mani ka beanga an lung tuam tu te ka ha kher vekanga chumi hmuna chuan sake bagne angin an mani ka izwang ramsa te chuan an phi dar zo don ani chu o Israel nangma puitu mi do hi ichiat na ani e iko pui zong a chan him thei tu tur che ilal chu tu na khoyang e omle lal le ho tu te mi pero iti ate iro rel tu te chu khoyang e kathin rimin lal ka pe chea kathin urin kala bo le ta ani Ephraim kholo na chu khol khomania asul na chu che khomani mei chenau ve lung ngai na ang chu achunga lo thlengang ama chu fa pa fing lo takani e ahun taka naw lo chuana hmuna aum si lo zol ko ta ni chu ka tlanem ni thina ta ka chan chuak donem ni o thina I hripui te chu khoyang e o seol iti chiat na chu khoyang e ka khongai don haulo simma se ka beng khon lovang aunau te zinga muingil bernima se kho chakli alo thokanga thalera changalal pa thong ei chu local me kani atui na te chu kanga atui khur te chu aro zawang bongbel tha zong aro chu ati chefekang samaria chiawang apathian chunga a helsia khandaya ti tlukina omanga annau te chu paisom ani anga an meichia nau pai lai te chu tai thler ani ang bungsom pali o Israel lalpai pathian lama chuan kirle ro ikhalo na wange ni tluk tak hi thukeng chungin lalpa lama kirle la anhena chuan heti hian sero khalo na zong chu la bola atha piang chu pomang che ti chuan kan huira te chu bong pa aya karon hla nange asuria chuan min chandam lovanga sakor chunga te kan chuang lovang kan kut chuak te hena chuan kan pathian in ni e kan ti to hek lovang farha te chuan nang mani a hian khongaina an lo mu thin ani sia an nung tol na hi katidamanga an laga tanga kathin rim na chu akian ta ka wangin an ni chu ka mai hrim don ani Israel laka chuan dai fi mangkani anga ani chu li angin alo vulanga Lebanon tlang thingzung angin azung athlak darang azar te chu atroi luyanga amoi zia chu olive thing ang mai ani anga Lebanon tlang angin arim tuyang alhima cheng te chu an lo kiranga bu angin an nung tharanga Grape free angin an lo duang Lebanon wine angin an ming athangang Ephraim chuan milem tenet in zol na enge anei toang ke hi tong try na chang tu kania atung ding tu po kani ke chu far thing hring dup ang kania ira tha te chu ke ma lakami ani e tunge finga heng hi thiam thayang tunge fing war thayang lalpa kong te chu adika medik te chuan an zo don ani sia bo chetu te ro chu chuta chuan anin chuithlu don ani